Paratoi gwledd y Pasg. Ar ddiwrnod cyntaf gwyl y bara croew, gofynnodd y disgyblion i Iesu, ble rwyt ti am fwyta swper y Pasg, i ni fynd i'w baratoi. Ewch i'r ddinas at hwnna hwn meddai. Dwedwch wrtho, mae'r athro'n dweud fod yr amser wedi dod. Mae am ddathlu'r Pasg gyda'i disgyblion yn dy di. Felly dyma'r disgyblion yn gwneud yn union fel oedd Iesu wedi dweud wrthyn nhw, a pharatoi swper y Pasg yno. Yn gynnar y noson honno, eisteddodd Iesu wrth y bwrdd gyda'r 12 disgybl. Troedden nhw'n bwyta, meddai wrthyn nhw, wir i chi, mae un ohonoch chi mynd i'n bradych chi i. Roedden nhw'n drist iawn, ac yn dweud wrtho, un ar ôl y llall, Meistr, dim fi ydy'r un, nag e? Atebodd Iesu, bydd un ohonoch chi'n bradych chi i, un sydd yma, ac wedi trochi ei fwyd yn y ddisgyl saws gyda mi. Rhaid i mi, mab y dyn, farw yn union fel mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud. Ond gwau'r un sy'n mynd i'n bradych chi i. Byddai'n well arno petai erioed wedi cael ei eni. Wedyn, dyma Judas, yr un oedd mynd i'w bradychu, yn dweud, Rabi, dim fi ydy'r un nag e? Ti sy'n dweud, atebodd Iesu. Y swper olaf. Tra oedden nhw'n bwyta, dyma Iesu'n cymryd torth ac yna ar ôl adrodd y weddi o ddiolch, ei thorri a'i rannu i'w ddisgyblion. Cymherwch y bara yma a'i fwyta, meddai. Dyma fy nghorff i. Yna, cododd y cwpan, adrodd y weddi o ddiolch eto, a'i basio iddyn nhw, a dweud, Yfwch o hwn, bob un ohonoch chi. Dyma fy ngwaed sy'n selio ymrwymiad Duw i'w bobl. Mae'n cael ei dywallt ar ran llawer o bobl, i faddau eu pechodau nhw. Wir i chi, fyddai ddim yn yfed y gwin yma eto, nes daw'r dydd y byddai'n yfed o'r newydd gyda chi pan fi fy nhad yn teyrnasu. Wedyn, ar ôl canu emyn, dyma nhw'n mynd allan i fynydd yr olewydd.